Parlamentu Nasionál kontinua ezije Ministériu Obras Públikas esforsu an rezolve problema eletrisidade ne'ebé moos iha kapitál Dili no munisípiu sira. Deputadu husi bankada CNRT, José Virgílio, iha Parlamentu Nasionál hateten, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas tenke hadi'a lalais problema bee moos no eletrisidade iha kapitál Dili, tanba povu kontinua halerik hela. Tuir observasaun deputadu ne'e katak, povu iha kapitál Dili barak seidauk asesu ba bee moos, maibé ekipamentus kanalizasaun foun barak maka kompañia soe de'it iha área Colmera nian. Iha parte ne'e, uluk ita bolu ex-PU, agora PU, ex-PU ne'e, agora Obras Públikas nian, tau mai ita Colmera nia sorin ne'e, iha besik Ministériu Justisa nia sorin ne'e. Ne'e kanu sira mesak foun-foun de'it iha ne'ebá. Agora povu halerik hela bee, kanu sira tau ba tukur iha ne'ebá. Bee servisu bee moos nian ho eletrisidade hanesan. La sei buat ida. Ne'e ami nota hela katak, se bele eletrisidade, porvir señór Ministru Obras Públikas ho tékniku sira mai hato'o ona ne'e katak iha tinan ne'e atu implementa. Maibé até data to'o agora, la iha publika. Kompañia sira mós hato'o hela mai ami dehan katak, sira tuir hela tender ida ne'ebá. To'o agora sira lakohi publikasaun kona-ba kompañia sira ne'ebé mak atu manán, atu kaer eletrisidade sira-ne'e. To'o agora, até data. Kompañia sira tama dokumentus ne'e, submete ona iha fulan abríl, ou fulan marsu, abríl, maiu, juñu, to'o agora, juñu tan, fulan juñu, to'o agora seidauk iha anúnsiu ne'ebá. Entaun povu iha kraik halerik hela eletrisidade. Ne'ebé husu servisu ba governu nian tenke esforsu maka'as para oinsá atu bele hadi'a eletrisidade ho bee moos iha Dili laran no mós iha munisípiu sira seluk. Obrigadu. Bee moos, sin. Bee moos kuaze ke fulan-fulan ita toka hela de'it, maibé nafatin ita-nia komunidade sira iha Timor laran. Espesiál munisípiu Dili sempre halerik problema. Fatin barak ne'ebé ita temi iha Dili laran, hanesan Tasi Tolu, Aimutin, Manleuana, Bairru Pité, Hospital, Alto Hospital, Becora, Cristo Rei, kuaze ke bee la iha. Husu governu nia atensaun. I segunda mós, ita-nia deputadu ohin kona-ba. Aleinde ne'e, deputadu ne'e mós kestiona mós problema eletrisidade no bee moos iha munisípiu Manatuto. Postu Laclo iha suku Lakumesak, to'o agora komunidade seidauk asesu ba eletrisidade ho bee moos, maske sira hato'o ona proposta ba Obras Públikas, maibé seidauk hetan resposta husi governu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.